Shalom. Tamulay maparminggota, marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon na matuho na pinangido ni roham.
Pasahat madalammu tu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopon Jehovah jala ibana paimaima. Sai marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon nadenggan. Ay holong dorohan ni Jehovah mida uhum jala dang tagamon tadi kononna akkanani asyanna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogon naso hatu dosan jala para siroha na sumurung. Di pangido roham nuaing mangolu jala martua hami sogot. Nung ngaragam dalan di bahen homa nungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaon sogot. Di baheni hupaserep hami manuaing rohanami mangido sian ho. Sailehon matodim na badia itu hami. Asa porsea hami di holong ni roham di hami. Sai hutangihon hami masuaram na mga poy hami di tiki para si rohaon nuaing. Asa sapang hami tuhanguluan na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik parjolo, rodi patik paupaton, sonon mahatana. Patik parjolo. Ahu do Jehovah debatam nina debatata, dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dan jadi ganaonmu, jala dan jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dan jadi dohonon goar ni debata, yang gosoturedalana, ay honagum na dosogot akan marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaon marima ulah hamuna sa siulaunmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatandoi. Dan jadi humangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan halape na mangibati hutam. Ay dinaon mari do dito pa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina.
Dungi maradian doi bana diari papi tuhoni. Di baheni do umbahena di pasu-pasu de bata Jehovah. Ari paradian nai jala di parbadiai. Ima satna atong rap mangidogo mahita tuadopan de bata. Lahu manglahu na hopartu pati nai. Ale Tuhan de bata. Saya pergui mami. Manglahu na hopartu pati ini. Amin. Mari dehita. Poti madosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugon naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hama hateni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikot dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahen hupangido hami. Say sudati matoru-torum asa unang mangonai betuhami. Say sesa sudedo sanami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargogo imahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringo Tuhan sesani dosa. Sitong nina mangulu ahunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakumida hamatean ni parjahat. Nalomodor hakumida hamumulat ni parjahati tu madikot dalanna asa mangulu ibana. Hasang apa mari debatana di gijang. Mari dehita. Godang besar
Turpuk epistel mingguta sadarion iman anienet sian Matius 10 ayat 15 rodi ayat 20 tajahama marsikat sorin. Alai molo mardo sadongan mi topot jala ajar ibana holan hamuna dua. Molo ditangihon ho dapot dodo ibana gabedonganmu muse. Alai molo so ditangihon nang nasida pabua ma tuna sahuriai molo so ditangihon nang huriai etong maibana songon parbegu jala si jalobeo. Aku ni hudok ma dihamu. Molo mardos ni roha manang dua sian hamu di tanoon tumangyakon manang hata dia pe jalo omuna doi sia damang na di banua gijangi. Ima sahat na martua maakan atau mangion hata di debata jalan au peopsa. Amin. Mari kita. Tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon di dongata saha porsiao di sadok purtibion rap mahita madok. Au porsea di debata jambuba ido ama pargogo nas patulusan natu mempalangit dewotan. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata jambuba nasadei imana tinukuhon ni si Maria naga bega biasa tuan di dia andorang semua Ido tuhata natu mau na bernik di pangumuman di silatus nama tekar pajal do ibana di haupinak silang natu atu banua turu dung di tanong namula mangul di hari patuluhon nama naik tusurko labulu itu siang di bata jambuba amanai pargo menaso hatulusani di sima ibana pai mamula suku tanoon mangumi halaman matulu dogot namate au porsea diton di Purbadia jaladong sadamuria nabadia kuria hatopan yala Kristen akan nabadia do dia sesami dosa do dia taina mandok mula mangulu suudangin halak nang mate do dia mulu sudah. Amin. Tabegema ede pujian sian kor ina Kamis.
Tapi mati titik nama ragam di minggu ta sadarion. Titing Minggu 10 September 2020 tolu na parjolo. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu 14 dung trinitatis lapatana hasi tolu sadaon ni debata. Doho topi minggu di halo mohon Jehovah do hamula ni parjahat. Paduahon titing nama ragam. Sada. Konven Pangula Go Tiki. Di hari Senin tanggal 10 September 2020 di Huria HKBP Rogate di Patupado Konven Pangula Go Tiki dohot keluarga mamuka pukul 10 sada wib. 2. Pangebation Huria. Di hari Jumat sahatu hari Minggu tanggal 15 sahatu tanggal 17 September 2020 tolu Borhado punguan ama kantata Gloria mangebati Huria HKBP si tao-tao Resort Pangururan Distrik Pitu Samosir. Rombongan di uluhan amang pendeta Sabar M Manulang SPD. Tuhatta mana mamasu-masu perdalanan nasida. Tolu. Sosialisasi malam pegelaran drama musikal dohot lagu Batak. Panitia penyelenggara malam pegelaran drama musikal dohot lagu Batak Pasahaton Panorangion di Sude Parmingguan sadarion tanggal 10 September 2020 tolu ima. Sada Parmingguan pukul 6 wib Sintua Pahala Panjaitan. 2 Parmingguan pukul 8 wib Labiner Sinaga. Tolu Parmingguan pukul 10 sada wib Sudung Simatupang. 4. Parmingguan pukul 10 wib Marsius Simangusong. 5. Parmingguan pukul 10 tolu wib Situa Balugu Sibagariang. 4. Kegiatan tukar poin dohot pelepasan anak sekolah minggu. Di hari Minggu tanggal 10 September 2020 tolu di Parmingguan sekolah minggu di Patupa 2 hali Parmingguan 5 pukul walu wib dohot pukul 10 sada wib. Pukul 10 sada wib. Hobartusi sada. Tukar kupon sekolah minggu di Patupa di hari Minggu tanggal 10 September 2020 tolu. Maringanan di Sopo Saroha HKBP Tangerang Kota. Dohot teknis penukaran. A. Sip 1 pukul sia 30 sahatu 10 30 wib. Dung sipul Parmingguan sekolah minggu Manogot. 2. Pukul 12 30 sahatu 14 wib. Dung sipul Parmingguan sekolah minggu Arian. 2. Dress code tu anak sekolah minggu memakai baju hobar tu sita-sitana dan wajib. Tolu. Anak sekolah minggu wajib membuat tas laho inganan ni barang hasil penukaran kuponna. 4. Kupon nomor laku da laho ditukarhon ima kupon tahun 2020 tolu di tanggal 10 September 2020 tolu songon persagini partikianna. 5. Pelepasan anak sekolah minggu umur 10 tolu tahun. Di minggu sadarion tanggal 10 September 2020 tolu di Parmingguan sekolah minggu pukul 8 di Patupa Dopa Borhat Yanakon sekolah minggu naung marumur 10 tolu tahun tu remaja. 5. Sakramen Pandidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 24 September 2020 tolu di Gereja Tahun di Patupado Pandidion Nabadia tu anak ni Huriata imana Parmingguan pukul 10 sadawib. Pinangido matu akan natoras nidak dana nanaing tardidi asa mendaftarhon yanakonna uhud mambuan surat hatorangan siam sintuawi. Buku keluarga jemaat dohot fotokopi akta nikah tu anak buah baju atau anak pertama. Kateisasi di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 September pukul 10 wib maringanan di gedung sekolah minggu. 6.
Rapot seksi ama dohot ina. Di hari Senin tanggal 10 September 2020 pukul 20 WIB, maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada di patupa do rapat BPH seksi ama dohot seksi ina. Dipanggil dohon natu sude BPH seksi na adong di punguan ama dohot ina lau mandohoti rapoti. Pitu, ruas nataba. Mamu kami ku sadarion tanggal 10 September 2020 tolu nunga dicakon gade ruas di HKBP Tangerang Kota ima. Sada Amang Febrianto Hamunan manurung dohot inang Devri Sulastri Sihotang ruas daftar ulang nang menjalo pamasu-masuan di HKBP Sibutuon tanggal 8 Juli 2020 tolu. Maringanan di Jalan Melati 12 nomor tolu RT RW 00 tolu 04 Tanah Tinggi Wi tolu pulu NRJ 2 tolu Sadaong tolu pulu. Paduahon Amang Armito Gultom dohot inang lumondang hot mauli aruan Narosian HKBP Batuna 2 Resort Gultom Distrik 2 Silindung. Maringanan di perumahan Arkadia Daan Mogot Blok B Wik 28 REJ 2 tolu Sadaonom tolu tolu. Walu Dadana nasorang. Di basa-basahon hatta dosada dadana boru di keluarga ni Amang Bahtras Laban dohot inang Ignatia Astuti boru purba. Nadi hari Rabu tanggal 6 September 2020 tolu Wik saplalu NRJ 2 sada opat tolu opat. Hipas do dadana rap dohot na torasna. Sia nanai marbagas titing paduahon. Nai majalo pamasu-masuan perbagasan ma Andre Tumur Martin Luther Pasaribu, Anang Yamang Bonaranto ha Pasaribu, dohot inang Margareta Boru Sirait, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Wik 10. Dohot Orwana Anastasia Esther Selin Putri Pos-Pos, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Boru ni Amang Jona Hendra Bangun Pos-Pos, dohot inang Sinur Erlina Sitohang. Nunga majalo partupolon di hari Sabtu tanggal 2 September 2020 tolu di gereja HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuan di patupa di hari Sabtu tanggal 10 September 2020 tolu di gereja HKBP Tangerang Kota. 10. Ruas Namoding. Nunga jumolo maru jumolo Amang Albenar si Homing umur 52 tahun. Nah di hari Senin tanggal 4 September 2020 tolu sianwi 5. Mana dikon inang dedenia si tumayang dohot sahala yana kona. Debatama nama puli sudah keluarga na ditinggalkan. 10 sada. Ucapan selamat. Pandita Resort Parhalado dohot sudah ruas ni Huria Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun perbogasan tu sudah ruas ni Huria namar ulang tahun di bagasan minggon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jalatogu haporsiaon di bagasan Tuhani. Tu sude akar ruas na di bagasan persahiton anggiat ma di lehot tuhat tahahipason. Songoni matiting di mingguta sadarion dia katiting naso di jahahon hami boy mata jaha di buku acara cetak manang digital. Molo adong akan nahurang takas di panuratonon do di panjahahon bodo di patakas di tu Parhaladon ni Witade manang tu sekretarat ni gereja ta ditiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatama pakobasion ni uriata jala di pasu-pasu ma nang Parhalado dohot ruas lao patupahon aka ulaon ni Huria bain sangap di guar ni tu hatta. Horas. Sanari pinasahat ma tu panitia malam pagelaran budaya Batak Amang Sudung Simatupang. Salam. Selamat hari Minggu ma dita saluhutna damang dainang napasobulung ruas niuriata HKB Tarangkota. Parjuno sahali akamang inang napasobulung hamisian penitia malam pagelaran budaya Batak majaro partiket tanah tu macergaon dan apalagi jang kamainang
Satokipe. Satokinai naik patupot tama sada acara natung macai balga imanani hubasan ni penitia malam pagelaran budaya Batak dalam rangkuman tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP. Arong dora akamang inang saluhut nama Pulas Niuriata Tangerang Kota dan secara lengkap pola diwaid di wartata minggutan asalilingon ayak kaahado nari hubasan ni tahun profesionalisme. Macai bahat do tugas nari pasahat ni Huriata tuhami akamang inang. Na parjolo pengadaan seminar tu dia mai. Tu sude guru-guru sekolah minggu narong di Huriat tahun. Seminar tu parmusik. Seminar tu akaparede manangsong leader setiap ibadah. Seminar tu remaja naposobulung cinta HKBP. Seminar parhalado na niuluhon ni opui eporus HKBP Tangerang Kota. Napaduahon tugas dari pasahat tuhami imalau menghimpun dana manutupi sudah keperluan akka seminari dot manutupi akka kobesion ni Huriata patupahon sarana dot prasarana akka dia mai sarana prasaranai monotabereng akan dari julut tahun barang nabaruan akka manginang ngadong grand piano ngadong elektron Huria natung macam belga hita sebulat dope di Huriat tahun dung adong grand piano ima salah satu dot akalen asingan non alan ima hubikir hai masada amang boado asasikop sudi sarana dot prasarana dot pembiayaan ya ka seminar nakin sedia ma uhalun di penitia hepeng labatu pahonon di uhalun penitia masada acara atung macai unik di Habatakon. Di Patuba masih ada acara namarkuar malam pagelaran budaya Batak. Ahamai udului hamima budaya na paling tinggi di Habatakon. Mono tu soni pinang bahat ni halak Batak nang mangarato dilihat portibion. Adong nang sakseson, adong nang pengacara, adong nang gawe dosen, adong pengusaha, adong akalan asing. Tong marah alan sada budaya na dijunjung halak Batak budaya paling tinggi ahamai akan menang anak kokido hamora diau ikut do sekolah saat tiba-tibona ima budaya ni Habatakota ucul hamima menggalion akan menang budaya ni tibu di Habatakonon Ujo hamima pelatih, ujo hamima sutradara. Asasi kohon acaron. Alai pemain na siang buat taro sudi pemain siang Huria HKBP Tangerang Kota. Patu kota main di hari Jumat di tanggal 22 September di gedung Ede Luis. Sudi dorai Tapotuani perpestaan. Hari Jumat pukul 6 sore mulai. Puasa hari Jumat, puasa hari Sabtu, puasa hari Minggu. Mulai hari Sabtu dipakai do gidongi pakai alat Batak di dalam pesta. Jadi dibuat penitia mah di hari Jumat mah asal longgar kita. Udut sima akan manginang. Lawan itu bisa dulu nakin aku patoran nakin. Alasan ini balgani biaya nang makubasi Huriat tahun. Tak coba majo asing setahun non. Moron saliling non. Robe dia sedia siako nina. Alai coba kami majo lain asing majo acara sasaonon. Udah kami mahamu akadamang dai nang nosobulung ro tu launi. Alai do catatan adong do alai natong. Tur hamuma tiket nasian peniti. Sedia margana maksimal tupang adong do di buku acara tai. Berkamu di warta daya kamanginang
sadia marga, sadia mana mampu hita, sadia mana sa ikhlas na hita. Molo diturda manggainang tiketi, ngadot hamu mendukung program ni uriata nang pajajar nakin. Harapan nami akan manginang. Sudi hita, layar terpas sedotong. Walau ratus salak do naboi kursi usia pokami di nganani. Tong mamusia dong alaina. Sian walau ratus sope saat saunari. Kesulitan do hami penitia dakter jual hami be titik sudi akainang. Marhitima hami sian penitia gomos pangidon nami tu hamuna. Aladong do petik kiamang inang 10 2 hari naik. Boy mah hubungannya kabang dainang parhada do wikta. Sadia mana tarot jaruh hamuna organitik keti asodohot amat tadohot inat tamanoton acaraon. Muludang boy duhalak nang kepala sahalak. Nasoma amang situen nami, inak situen nami mampu nami, sedetik kek marihami nasaon. Malang natu hami pe, boy ulah perlu kami pe anon ti situawi. Ima pangiduan sian hami saluhu, hami penitia tuita saluhu na ruas ni huriata HKBP Tangerang Kota. Ala di acara teyak kamanginang, manur tiket dohamuna. Cukup maholan organitik ketima parsidot muna di acarai. Dang adong be jalon nami siak kamuna. Dang songon acara na asing be romanon parede. Sedia selegon terbiasa dui. Alai molo dison di acaraon. Molo dung ditur hamu tiketi rohamu dang adong be disi penggalangan dana. Udul madamang dainang nikmati hamu ma acara. Berek kamu ma akamata inata ruas nihuriata HKB Tangerang Kota dipertunjukane. Salinai ujami kami ma upastiok kami ma dang arong be acara penggalangan dana anon di acarai. Olan organitik ketima pangurupio muna tu penitia. Jadi ala jam makan do disiak kamanginang. Molo penitia upatu pahami do snack dihamu dohot minuman. Alai alarang sempat mungkir hamu manga sejabu dipatu pada si stand makanan dohot minuman di luar. Pangiduan nami petong sudi mahita non berpartisipasi lama nuhor sian nama buka stand makanan dohot minuman di samping di gedongi. Alasian sudi nama buka stani adong notong di pasah nasida anon pangurupion na tu penitia. Jadi molo belajar makanak kamu inang amang inang disi ngatong dohot mangurupi penitia hamuna disi. Jadi tersongonima sesawatik aturangat cek kami sian penitia pagelaran budaya Batak. Na perlu nami Roma akamang dainang saksiok kamuma acarai terhibur mahamuna disi. Jala sangajo do hujo hami do siap bona pasogit marsada start lama ngedeon aka ede ni perjuangan ni halak Batak. Aka perjuangan dia mai perjuangan lapasi kolahon ianak konda. Alanak terlepas halak Batak sian musik dohot paredeon. Jadi tersongni majolo amang inang son hatorangat cek kami molo tunggu rak takas hatorangan namion. Boy mapatakas damang dainang tupar hada dewik diwik ta masing-masing. Jadi mau lihat mah dita salut na di pasu-pasu Tuhan mah ita salut na ruas ni uriata HKBP Tangerang Kota. Salinai mau lihat mah dihita, mau lihat manang di Tuhatta. Horas mah. Nuaeng tabege ma ede pujian sian inahana diuduti remaja.
Mari demahita sian buku de nomor 514 ayat sada ro diudutna uhud pang upungelean sada A sada B. Oh
Tuhan di ganu partikian na nilehomo di bagasan mulu nami. Jala di ganu partikian nami. Kuhilalahami doa siniroham na say toktong manuguham. Jalo mahami Tuhan naro di bagasan obason. Na parade rohanami gabe inganan hatubuan ni hatam. Pakulingi mahami ganup marsada-sada. Ay nungarade kami saluhut na laho mananihotja. Marhite Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Horas madihita saluhut na. Urian itu hata na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus hamwa kamanami inanami dohot akan aposo bulung dohot remaja ni huriata. Marsaur mahita dohot hata ni debata di minggu napa 10 tondong Trinitatis di obason. Imana taruh surat di Hesekiel bindu tolu ayat 7 sahatu ayat 10 sada. Hujaha madihita songonon madidok hata ni debata. Iaho ale anak ni jolma. Nung ngahupabak kito bahen parjaga di pinopar ni Israel. Ia adong hang nanggosada di begehosian pamangaku. Ikon si pasingot tonon mudo itu nasida sianaw. Molo au mandok tuhalak parjahat. Ikon mate doho ale parjahat. Hapedang marbuah-buah ho palumba halak parjahati tumundal kondalan nainian. Mate donian parjahati di bagasan hajahatonna. Ala yang gomudarna sian tangan mudo tungguoko. Ala yang go di palumba hodo halak parjahati tumundal kondalan nainian. Asamulak sian inian. Hapedang holo ibana mulak tumadik kondalan nai. Mate di bagasan hajahaton na may bana. Alayang goho, malua doho sam di baheko. Di baheni ho ale anak ni jolma, dok matupino par ni Israel. Iya hata-hata muna sonodo. Molo nang manginona pangalosyon nami doho dosa nami tuho. Ola tumandate hami binaini. Behama pambahena mangondo behami. Dok matuna sida, songon sitong na mangolwaw, nina Tuhan Jehovah, tum na Solomo dorohaku midah matean ni halak parjahati, so ikon muida hamulak ni parjahati, tumadikon dalanenian asa mangolu ibana. Atong, say mulak mahamu tumadikon dalan muna akan najahati, buasa tum tagunan mate hamu. Ale pinopar ni Israel di sido sahat ni turpuktai mauliate ma di tuhata. Hurian itu hata di bagasan goar di tuhata Jesus Kristus. Minggu na pa 10 tondong Trinitatis di bagasan obason. Ima do tema Allah berkenan kepada pertobatan orang fasik. Nalomodo rohani debata mida hamulak ni parjahati. Adong do barita mardongan poda boy dora ngajojo tabegeo. Adong sahalak ina na semarukil situtu mamereng amatana di jabu. Alanyaha dang manusa sadaiba nagugua marisap. Dungi dakolani gogo minum mabuk dakolani muse gogo marjuji. Jadi dong pakai komplit ate. Badak kinata pusing inatai. Ngase maos diorai. Marhite hata na lembek dohot marhite hata na koras. Tuha sehatam mudo bapa au bama dinina. Alaitum so dibeke. Di suatu waktu pajumpa matahun doho sahalak pangido-ido. Jadi romo pangido-idoon, Pak, saya belum makan. Tolonglah, Nina.
Roa matay. Dang adong jauh hepeng nina. Olo mar sigaret nina. Roa pangidoi. Dang par sigaret tawamang nina. Bah. Atong molosong ni beta adong pertandingan perminuman. Molo minum po no sa tumabuk lupa maho disude aka masalahmu nina. Roma pangidoi. Ampun bapa, aw pedak perminu mau. Namaledo neng manganaw nina. Tong dangolo. Dungi do matong putih mai. Ala pedang adok kepek kuho pedang adok kepek mu beta mau tu perjucian nina. Molo marjuji nutik biya mo nak kita, mo nak ko, marhepek ko, tuhor masih panganon nina. Sahalin hari bapa, dang perjujiaw nina mana. Ujungna Roma matay dibuang mapangido-ido tujabu. Ido. Roy natay isinabi doang mipah ninna. Adong pangido-ido Roma jatuh son ninna. Makatay mal sida di pudi. Somal doate sedang dibagi tamu mula dong ke keributan. Ido. Lomodo roham amat tam pangido-ido ninna. Roma natay ada umay ninna. Manang lomorakku pangido-ido amat takku ninna. Dibere kodo amat tai ninna. Dang parjuji dang parminumi dang parisapi alai magido-ido. Jadi unak sayoraya udah ninna ibana ma. Amat inatai bohama lam stres ate hamuaka amanami nanami dohot akan apo sebulu. Barita na sederhana doi. Alai neng didok na disi bukan perkara yang gampang untuk menasehati orang lain. Dan perkara na mudah untuk mengajak orang lain kembali dari kesalahannya. Jangankan orang lain, keluarga niba PHP, boido maol togu-togu nate. Kadang susah. Itu sebabnya banyak orang juga berkata, wa marohakku manugi honada mulak garine jabunamia pedak tarpareso ninna. Atau orang kembali membalikan fakta kepada kita, diri maju pareso dah. Toemat. Nah kan? Anggo naik mandokin na. Sering orang seperti itu. Dan esensi dinasehati dibuat manang na hal-hal yang mau dibawa kepada kebaikan. Ido. Alaiha muaka manginang, molo tadok penak kining, bukan perkara yang mudah lao pasingoton halak asamulak siandalanna, tapi Tuhan terus menyuruh kita jala mengajak ngolutta asa sai toktong masih paingotan. Tarlu mo bidang bason, di patudu do tuhita, di pabakit debatado si Hesekiel gabe parjaga di pinopar ni Israel. Molo parjaga hamuak kamanami dohot inanami do sudena po sebuluk kita di son. Molo di zaman ni si Hesekielon sahalak parjaga adalah seseorang yang dipilih oleh seorang raja, seorang yang cakap dungi adong masada menara di perbatasan ni hutai. Nah itu, jala sahalak parjaga buanyon yondo sehira aha, sehira sangkakala, manang na sehira trompet, lau pabuahon, kalau ada musuh yang menyerang roh tuhutai, dungi pabuahon nama jala bersiap-siap ma nang akka jolma dohot akka pangisi ni hutai. Itu, alani ikon parjola benar-benar bertanggung jawab do parjaga. Nah itu. Atar sarupa molo tabuan wae hamu kamainang songon ate na penjaga pintu rel kereta api. Ayo. Kalau terlambat tidak ada pemberitahuan bakal celaka yang akan datang. Ayo. Kalau sudah ditutup pitui mana rel pintu reliate atau gerbang tadi, nene doang, nang pilihan nggak saya tutup siapa dong karena takang, tarilala, kan, lewat dope, nena, makanya
hilala. Doy. Sada pe. Awan memburu waktu. Oma, HP-nya tutup. Doy. Jadi 5 orang ditutup, jangan terlambat, tidak ada pemberitahuan. Godang manang aka kesalahan, dohot aka bahaya na mengintai. Soni medok Jehovah ulawan si Hezekiel. Jangan waka manginang dang ulawan namra. Do hata na pinasani si Hezekiel tuhala pinapar ni Israel dan hata-hata dan malo-malona. Alay dok, ia adong hata na hupasahat tuho na binekem siyan pamangako ikonido pasahatom. Unang lobihi, unang kurangi. Apa yang saya sampaikan kepadamu? Sampaikan kepada orang-orang Israel. Jangan dong se, ia adong na mambege hatai. Alay dang yulahon, boy do mate na sida. Alay yang gohosana, malua doho nenena. Alay sebaliknya, malu pasa tuho hatai. Alay dang dipaboho tu nasida, ujungna mate do nasida. Alay yang gudarna, sian tangan mudo tunggok. Maka mainang tanggung jawab yang sangat luar biasa. Bayako kita berarti keselamatan di keluarga ta, keselamatan di nakadong di lambukta, perubahan yaka alialeta, bahkan perubahan yaka sekeliling ta, itu bisa juga menjadi tanggung jawab kita. Ido umbahen mulai dok di bagasan ombason, sebenarnya mulai dok Jakoba pe. Hamu akamanami dohot inanami dohot na posobulong kita na pumudi bagasan ombason sudinay alani holong ni Tuhan itu alay do anak kiling nang nomor aku midamatian di parjati ngalaw na sida manimbil siada laku law na sida mamulaon lomo ni mohana alay dari kita na Tuhan hamu akamanami inanami dohot na posobulong songoni petakang ni bangsoi. Jangan songonipe pambahenan asida. Tuhan tetap menunggu kembalinya mereka untuk bertobat kepada Tuhan. Songonipe nang dipatupa bangso Israeli. Amuaka manami dohot inanami. Alay say toktondo naing diarahon asa saliling dingoluna. Mulak nasida mandapoton debata. Alani do hape molo tabege hatani Tuhan dungi adong na mamicak kita dalam tanda kutip menegur untuk kebaikan dang pola tongi torsogoro hatta te hamwa kamanami dohot inanami ay kadang boydo nang akahita molo stikis sinuengon itoridok konde istilahnya kana poso baper ninna kan baru songoni dokon itor dibuat tu perasaan itor haci rohana jangankan menegur nang akadonganna garisi pata di paingot huria pe tong do huria na salah aido pakara curu nabi nani huriai aido atau bahkan ada yang berprinsip jangan dong dibuat huriai jangan keluar na terbaik. Jangan dong penyelesaian. Tidak ada solusinya. Bapitor dibae songoni. Henenna. Aido. Amo kamanami dohot inanami. Hapeneng dohonata. Huria dakia mabahen. Manang madabuhon. Satu-satu hal yang membawa na dirasa kepada hal yang tidak baik. Sojolo melalui tahapan-tahapan nadong di epistelta na kiningani. Ahamai. Maka tai padua-dua, mulai padua-dua guara secara pribadi. Maka tai dua telu halak. Dungi maka tai secara umum. Baru pe moloso olo be atoan, moloso olo be pasingoton. Batongdo ikon pasahaton na hopartusi. Ay tolo do, ciri ruas ni na mangolu, manang jemaah na mangolu, hamwak kamanami dohot inanami. Na parjolo ima,
di mana di sana diberitakan firman Tuhan. Aido. Ai molodong huria ikon dibaritahon di sihatan di bata. Dang hatan di parjamitai. Dang hatan di akan apa sahatok katai daw. Tapi firman Tuhan. Hal yang kedua, jemaat yang hidup adalah ketika dijalankan kedua sakramen. Ima pandidion nabadia, dohot parpadanan nabadia. Manang naidokonna marulaon nabadia. Hal yang ketiga adalah ketika dijalankan RPP, ruhut parmahanion, dohot pamicang. Ipina pamicangon, dang sodiat toy, alay di do di parmahani. Ipe pasti ada hal-hal buasa na yang patupaon na si songoni. Buasa di padalan akka si songoni. Jadi dang holan asal di dabu songoni malang di padalan RPP sojola melalui tahapan-tahapan na adong di epistel tanakin ngani. Na di Matius 10 ayat 5 120 naking hamwa kamanami dohot inanan. Alay boy do dipakilalaan ni halak ketika ditegur akan kesalahannya jangankan merasa bersalah. Boy do gariada memberontak atau membuat hal-hal yang tidak baik. Apalagi di kisonaria teh. Nah murah-murahan pabuan tu sandok portibion sudiak kana masa. Dan dapat takas do dia pabua beritakan. Ay songonon do hurianami. Songonon do papainan do dia. Hal-hal yang negatif atau hal yang baik. Ayang gua akan ada ganita beritahon na luar biasa da piate. Ay atau beritahon na kisomedokon panitia teyate. Neng dipatupa mamalam pagelaran budaya Batak. Nah hinasuutan ni HKBP Tangerang Kota minna. Muladong berulang-ulang kita membahini. Duri ada muse naman komen. Bah, sehari mungkin akan ada saja na tertarik. Mana nang video na, mana nang berengon na. Alanya hawa kamanami dohot kinanami. Berita-berita yang baik na tapabuha itu lebih berpengaruh. Mana membuat akahalak tulas ni roha ketimbang akata share tabaritahon aka berita-berita na sotinggan. Apalagi lah sakit hati. Belum lagi mau sakit hati ditegur. Macoh siap hubungan anak. Aido. Belum lagi do kana asing. Alali gudang do halak merasa. Aidang pola lebih ono kata tu sini. Gabe tok dulu. Hai solo mabiki. Gabe bedo pang salahon. Ada banyak yang seperti itu. Mana solo na do naking bahkan di keluarga kita. Mana dia ke sekitar kita. Alay manang buhapin na hamo kamanami dohot inanami. Tanggung jawab ta. Dakola tu si Hesekiel di Papua di Batak taon. Dakola tuaka panurirangi. Tuaka na toras. Tuaka orang tua. Tuaka na poso. Remaja. Dan siapa kita yang sudah mendengarkan firman Tuhan ini. Berarti kita semua kita selalu nawa kamangina bertanggung jawab atas orang-orang yang kita kasihi. Naido. Ai bodo nang tuaka ya nakonipe. Adong do hiya sahalak songoni. Danak na diguluna hola na manako. Hola na manako satu dijatuhkan hukuman mati nama tu ibana. Aido, dung jatuhi hukuman mati. Dung ini dokma, ama pangidong mo na parpudi nina. Nagpaju pang do omakko, inde mana. Oido, di paroma omak na. Ahame do ko di mana, omak. Los maju udah uharat di lami nina. Buasa, ada kia ubigi dia jari hoa. Dakia di paingotoa. Dakia mesti dipabohot wa dia salah doh dia nadenggan. Ujungna gagal somonon ma parmoloko. Mau kamana? Jangan kita anggap ketika kita tidak menegur dan menasehati itu adalah bapak yang baik, ibu yang baik, kakak, guru yang baik. Ayo, enak boleh
paingo salah Messi. Songo-songo ini sosoni mainin na. Padahal ketika dilehon di batatu hita hataon na kamu akamangina. Hal yang sangat luar biasa. Tanggung jawab tado muse bohado asa sai toktong sudena mangingot molotumpe salah dia kapabayanan na salah dia kapangalahona alai dihilala ido tahe dipaingot duau ido molodong lagu muse di doa ibuku itu tetap diingatnya manang di dia mana satu nama mati o maknai didoakan dinasehati dipabuat anak-anak juga remaja dan apa sebelum ya kalau dinasehati orang tua kita jangan masuk keluar kuping kanan masuk dari kiri keluar kuping kanan itu masih mending ya mau masuk dari kuping kiri membali mana muse kan Paulus IBG ini jangan juga menganggap mama cerewet bapak ini juga sok tegas Nina dikit-dikit menasehati jangan bosan malah kita harus mensyukuri ketika ada orang menasehati kita ketika ada orang menegur kita dia kapar pungua petong do songoniate enak penakiding ende ni punguan ina Kamis 70 kali 7 kali dina memaafkan ate aido nang so aktif di punguani nang sorope tong do mengelus dada ke pengurusi nang akaguri nang pe manang nalomo-lomo naro dimaafkan ali tong do honok kata tu sikan tetap juga yang kita sampaikan aido nuai tetap akka pengurus do dia tetap do legowo aido sedong da bestilan apalagi di huria pecak memecat angadongi ido ayo ho dakya aktif ho pecak maho ninna dakya songoni berlapang dada do terus 70 kali 7 kali alai tong do ikon pasahaton tegoran ido lodo si pata gabilao pengurusi manjupangi hadoalana dia do bocirna buasa gabe si songoni to tiang mo kamanami dohot inanami jala idu nang ulang takana porsea mulai nahan na naking mandokon tugas dan bakti akan kujalani ninna baido tugas tadi ya nanido ni Tuhani tugas tadi ya pasahat totonanai asa saluhut na marhite-hite akan natadok dang niya donot ta na penting hudok katay di bege mang no si bege rohana Messi dangat tong itu ringan tetapi kumarukil dohita na upasaha niyan asiroham Tuhan ukap marohana bau ba may mana harus ada pergumulan seperti itu ido umbahin mulut taipe ikon na parjolo songon dendehon na kining remaja bercahayalah ido marsinondang patuduhon dalan kan nggak salah ho kamu sudah salah ini loh jalannya ini yang ditunjukkan Tuhan mari ido masih paingotan aibo ido kadang orang tidak tahu bahwa dia sudah salah alena paling parah ngai boto salah alai tidak dati dihojoti nah ido sampai mulai dokon na tua-tua sampai kena batunya enak kan maka nolong sampai kena batunya pe tong sodong pertobatan alana di hawluhon edo alana yang mau kamanang rarat na dilambukta alana masih paingotan masih urupan maulang tanggung jawab tak soal ruas di Uria tanggung jawab dari tongan-tongan di Uria mengembangkan sudena akan naik tapatupa rado ruas dohot marhalado melonjong penakik di son amang sian panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan edo mulia tema nunga mace gulang dan dilahon di panitia amo kamanang di bagasan mulai na belentulur di lantik noai nunga bulasia molota jaya katiktingi jalan taparohao na amo kamanang banyak sekali ada kadang nasai di sisu dia kegiatan ini sampai
masih. Halahi masih daw. Ay sebenarnya luar biasa do. Ikon ta apresiasi do ka panitia. Rodo do kawit di halo jaho do. Habis tikina da kolani muse. Nang akas sinadongan na pidibahen do. Pemikiran daya sudena na adong dinasida. Ipas-pas di batama ka panitia. Marhite-hite nang siyan aka parmigota di bagasan o basope ta apresiasi. Alanya manginang na hita masing-masing tong hita bertanggung jawab tuh dia to. Ay sotu katong nodong akan hurang ay dia do. Mari kita masing-masing hawak kamain. Molotong nakilipas saat ada ang pagpagalaran malam dana ni nate. Ada ang petiket natin ang mga panitia nami. Ay do. Boy dura ako ang panginang. Hape mo tabereng. Kadang mo na binireng ate. Dia kahalang na menonton konser-konsernya isi do. Blackpink ya. Yang baru-baru ini. Saya tiket ini doang ate. Konser Blackpink. Belum lagi hatok dope nge-sold out. Belum lagi ini yang terbaru bulan November ini, Coldplay, ini teh. Sampai dan mobil dipakai stadion GBK, alanunga habis tiket untuk pertunjukan lawan menonton bulan Novemberon, aka musik-musik dari luar negeri. Oleh dalam menukun, harga mati tiket ini, mamereng si songoni ini nate. Dan harga tiket ini mereka tamanang. Ayo. Ay, buat kita mabahen. Ay boyaw, manupaki kita na boy benokku. Alay boy benokku ay se na memerankan sa salut na. Kita do, ruas niya ka bebe tarang kota. Boy dura aka yan kota. Boy dura aka keluar kata. Banyak po kita ma. Mereka yang tidak punya bakat menjadi artis, nasoya tampil di TV, tapi bisa untuk diajak berperan memainkan anak kokido hamoraon diaw. Kalau tabereng cuplikan na minggu na lewat, tabereng dua tiamangin na cuplikan na lewat, minggu na lewat, paingot to kita, babe mangido, anak kokido hamoraon diaw. Jadi unak kolak kata tong anak kokido hamoraon diaw. Ate, mola anak kokido hamoraon diaw, dakola loja pasikolahon. Loja menasehati, itu adalah bagian juga yang menjadi tanggung jawab kita. Ayo, tu si mana musa generasion. Nang tapatupai saluhutna akan kesana juga. Tua kaya na kota sekolah minggu nuai, remaja na poso bulung. Molo adong pe pengembangan di Huriaon. Dungi muse neng menyambut kita jubileum 50 tahun 2028. Nah dimulai siantikyon. Semua dari kita, oleh kita, untuk kita. Dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Alani amanginang. Tapatudu ma akka tanggung jawab tak. Molo hita saluhutna dia na boy terpatupa hita. Ido. Yang masih pasombuan. Dia karena salah na hurang. Molo masih pasombuak kita. Benar-benar do. Moloro Tuhani. Hari dong pinatupang. Apa yang sudah kau lakukan? Aku berikan kepadamu waktu, kesempatan. Puasa songoni. Harus menjadi tanggung jawab kita. Jala saliling di lehon de bata partikian yang wakamanginang. Saya tong ma tapake. Ta para haseyang. Jala saya taingot. Di paima Tuhani dohita. Patupa akau laon na denggan. Patupa nang akka pakobasyon na dumenggan. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni bagasta. Nang di tonga-tonga ni huriay. Di pasu-pasu di bata mahita saluhut na. Akka keluarga ta. Asa unang magopo akahata ni di bata natatangihon. Dan magopo nang sudena akan ang pinasahan ni Tuhan itu hita. Jala saya toktong marsangap ma gowar ni debata. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat tema Tuhan alanung ngatari parhatam di parmingguan nami di obason. Ipaingot todo kami. Asa tok kami masih paingotan.
Molotung adong akana hurang na lobi. Alani Tuhan, masih paingotan di bagasan holongmu. Dada na masih paila kami. Alay ganup dohami maparukilhon. Molodong akana hurang denggan. Molodong akana hurang suman. Saya toktong do na yung pakyo mo hami siya nasa gogo nami Tuhan. Alani ramoti hami. Ramoti na toras pasingoton akayanakon. Ramoti ng akka keluarga. Ganup masitangyangan. Ramoti ng hami parhalado doho ruas ni Huriam ale Tuhan. Dinalaw mangulahon tugas doho tanggung jawab namin. Paso-paso ruas ni Huriam na tungon di bagasan parsahiton. Lehon gogo di akka na marukil. Sayurupi Tuhan di akka na makasiholi akka narikot di bagasan parnguluan na sida. Jalan ang songoning. Secara khusus. Totong doho buat kami sudah program ni Huriamot Tuhan. Na di bagasan tahun-tahun profesionalisme dalam penata layanan. Paso-paso sudah kaparhaladom. Paso-paso kapanitia naong pinajongjong ni Huriami Tuhan. Lehom na sida gogo, asi ni Roham. Jala say toktong, uberek kami. Jala parguguam mo na sida. Mangula ala ni gogo dohot holong na siya ko Tuhan. Postrohan nami, marparbuhi do sa luhutnay. Ala ni asi, dohot denggan ni basam. Di sudena akka naong pinatupan na sida. Nang hami pesudi Tuhan, naik kami rap bekerja sama. Patupaw na kada dumengan ni tumatongan ni Huriamon. Jala say totong, dang marnida akka haurangan na buhay madabuho kami. Alay masih paingotan, masih tutupan, masih tanyangan. Jala say totong, buhay hami mambayan akka na dumengan. Songon parbuin ni hatam na ukutanyo kami sigano tiki ditiki marsuara o dinul nami moliate madiho Tuhan jalo mahami jalo manang akka pujian nami gabe sangap di kuarmu na badiyay marite Jesus Kristus Raja ni Huriay martangia kami tuho amin. Marede maitan nomor 510 silusosoy madongan muhut matapapungu periata perean paduahon. Oh
Ali de batang amana mina di banua gicam. Odo hararuan de salhut si lehon-lehon na denggan doho nasaw libasan na mauliutus. Kupasahat hami masiyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na kutsus di jolo. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parhasya kami pilihan. Patimbul kon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di Portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutanda hami gudang ni silehon-lehon mi Tuhan. Asalam gir-gir hami mandok maulihat ya Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Unang kami tujuan untuk pangunjunan, palua mahamisian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asi marohan midahita. Didopakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jala dipasauhon madamena tuton ditabe.
Tuhan.